Nüüd, mis see murekoht on? Murekoht on see, et Venemaa on tegelikult näiteks oma elektri tarnimise Soomele, kes sealt elektrit ostis, 1 gigavatt-tunni ulatuses ju kinni pannud. See tähendab seda, et meie turupiirkonnas on elektrit vähem, neid elektrimolekule on vähem. Ja millest ma olen rääkinud, on see, et kõige paremini aitab kõiki ettevõtjaid see, kui me suudame tarbimist vähendada. Molekule, elektrimolekule kuidagi juurde ei tule. Ja juhataja, austatud valitseja, te rääkisite mitu korda siin elektrimolekulist, aga mina mäletan, et molekul on keemilise aine vähim osake, millel on selle aine keemilised omadused. No veemolekul koosneb teatavasti kahest vesiniku ja ühest hapniku aatomist. Et oskate öelda, milline on elektrimolekuli valem? Ja mis asi see elektrimolekul on? Ma rääkisin Sandor Liivega, pidasin nõuet tagasi. No, Eesti Energia kunagine juht ja küsisin, kas Sandor teab elektrimolekulist midagi. Taaks naerma. Aga äkki teie ütlete elektrimolekuli valemi. Mis asi on selline elektrimolekul? Aitäh. Ja olgu, vastus, mis ma ju ütlesin, mida ma tahtsin läbi saada teieni, et jõuaks, on see, et pakkumist meil juurde ei tule. Jah, elektri puhul on tegemist elektronidega, vabandust eksisin, gaasi puhul on tegemist molekulidega. Iva oli selles, et kui me ei suuda tekitada juurde elektronide pakkumist, osakeste pakkumist, molekulide pakkumist gaasi puhul, siis me peame vaatama teist poolt. Kui me ei suuda pakkumist suurendada, järelikult me peame tarbimist ehk nõudlust vähendama selleks, et tuua hinda alla elektrone siis.